Moni nonse. Mukhale omasuka. Tiyeni tiyambeni chipembedzo chathu. Tiyeni tonse tiyime. Thandizo lathu lili mu dzina la Yehova, olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Abale mwa Ambuye Yesu Khristu, chisomo kwa inu ndi mtendere zochokera kwa Mulungu Atate wathu ndi Ambuye wathu Yesu Khristu, mwachiyanjano cha Mzimu Woyera. Amen. Pemphero la Ambuye Yesu. Atate wathu akumwamba, dzina ufumu wanu udze, ufumu wanu uchitidwe monga kumwamba chomwecho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, ndipo mutikhululukire ife mangawa athu, monga ifenso takhululukira amangawa athu. Musatitengere ife kokatiyesa, koma mutipulumutse ife kwa woyipayo, chifukwa wanu ndi ufumu ndi mphamvu ndi ulemerero wa nthawi zonse. Amen. Mumvesese mwaulemu malamulo 10 a Mulungu olembedwa pa Eksodo 20. Mvesesani ndipo santhulani mitima yanu, ndipo muziyerese, pakuti uchimo uziwika ndi chilamulo. Mulungu anena mawu onse amene wanati, Ine ndine Yehova Mulungu wako, amene ndinatuluka kwa iwe m'dziko la Igupto, ku nyumba ya akapolo. 1 Usakhale nayo milungu ina koma ine ndekha. 2 Usazipangire iwe wekha fano losema, kapena chifanizo chilichonse cha zinthu za thambo lakumwamba, kapena za m'dziko lapansi, kapena za madzi apansi pa dziko. Usazipembedze izo, usazitumikire izo, chifukwa ine Yehova Mulungu wako ndili Mulungu wansanje, wakulanga ana chifukwa cha atate wawo, kufikira m'bado wachitatu ndi wachinayi wa iwo amene akudana ndi ine, ndi kuwachitira chifundo anthu zikwizikwi a iwo amene akondana ndi ine nasunga malamulo anga. 3 Usatchule dzina la Yehova Mulungu wako pachabe, chifukwa Yehova sadzamuyesa iye osachimwa amene atchula pachabe, pachabe dzina lakelo. Uzikumbukira tsiku la Sabata likhale lopatulika. Masiku 6 uzigwira ntchito nkumaliza ntchito zako zonse, koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndilo Sabata la Yehova Mulungu wako. Usagwire ntchito iliyonse, kapena iwe wekha, kapena mwana wako wamamuna, kapena mwana wako wamkazi, kapena wantchito wako wamamuna, kapena wantchito wako wamkazi, kapena nyama zako, kapena mlendo amene ali m'mudzi mwako, chifukwa masiku 6 Yehova adamaliza zakumwamba ndi zapansi, ndi nyanja ndi zonse zomwe zili m'menemo, napumula tsiku lachisanu ndi chiwiri. Chifukwa chake Yehova anadalitsa tsiku la Sabata kuti likhale lopatulika. 5 Uzilemekeza atate wako ndi amako, kuti masiku ako achuluke m'dziko limene Yehova Mulungu wako anakupasa iwe. 6 Usaphe. 7 Usachite chigololo. 8 Usabe. 9 Usanamizire mnzako. 10. Usasilire nyumba ya mnzako, usasilire mkazi wake wa mnzako, kapena wantchito wake wa mamuna, kapena wantchito wake wa mkazi, kapena ng'ombe yake, kapena bulu wake, kapena kanthu kalikonse kamene kanzako. Kulapa ndi chikhulupiriro. Tikati kuti tilibe uchimo, tizinyenga tokha, ndipo mwa ife kulibe choonadi. Pakuti timakhulupirira tonse pa zinthu zambiri. Chifukwa chake tiyeni tivomereze machimo athu mwa iye odziwa zonse za mumtima mwathu. Tiyeni akhristu tili pansi pompo, tiyeni tiyimbe nyimbo namba 347, verse namba 2, chowerama chopemphera. Imwa. Okanisa ndipo lakunaso ntchito zanga ndatimaso kululukireni. Machimo anga ngambiri osawerengeka, ndingoyang'ana kwa inu, nkhululukireni. Amen. Ngati tivomereza machimo athu, ali okhulupirika ndi olungama iye kuti atikhululukire machimo athu ndi kutisambisa kutichosera chosalungama chilichonse. Tili ndi maomboledwe mwa mwazi wake, chikhulupiriro cha zochimwa, monga mwa kulemera kwa zisomo zake. Odala munthuyo okhululukidwa tchimo lake, chokwiriridwa choyipa chake. Amen. Akhristu ovomerezeka, tiye tiyankhuleni chikhulupiriro chathu titayimirira. Ndikhulupirira Mulungu Atate wamphamvu zonse, olenga zakumwamba ndi zapansi. Ndikhulupirira Yesu Khristu, mwana wake obadwa yekha, Ambuye wathu, amene adapachikidwa ndi Mzimu Woyera, nabadwa mwa Mariya namwaliyo, nasautsidwa ku Ponto Pilato, napachikidwa pa mtanda, namwalira, nayikidwa m'manda, natsikira kwa akufa. Tsiku lachitatu anaukanso kwakufa, nakwera kumwamba, nakhala pa dzanja lamanja la Mulungu Atate wamphamvu zonse. Kuchokera kumweko adzadza kudzaweruza anthu amoyo ndi akufa. Ndikhulupirira Mzimu Woyera. Ndikhulupirira mpingo wopatulika wa Khristu wa kwa anthu onse, chiyanjano cha oyera mtima, kukhululukidwa kwa machimo, kuukanso kwa thupi ndi moyo osatha. Amen. Chikhulupiriro chathu tachula chipakamwapo. Mulungu athandize ife chikhale cha mumtimamo. Amen. Pa nthawi ino ndi nthawi yoti timve makwaya athu amene tili nawo panopa. Sindikuziwa ngati pali anthu ena amene sanalembese, amene abwera mochedwa, akhoza kutipeza ndi makwaya awo amene akonza. Koma panopa tili ndi Madaliso Kwaya, Chiyanjano, Azimayi Amvano, a Peter Banda, a Peter Banda, a Hale Ndiope, Bambo Nkhoma, a Peter Banda, apo Imedi, kenako Bambo Nkhoma. Muzikhalira tulete. Ndikonda kuti Atate wa mwamba aniziwisa chikondi chake. Ndimawerenga utenga wa bwino kuti Ambuye akonda ana ake. Yesu ndingona akonda soine, anandifela pamtanda woka usayendela woibandile sukalangalo. Amandikumbutsa lapa mwanawe akukonda Yesu. Ndikazaona Ambuye kumwamba, sindizaopa pokala akonda. Anandikonzela kalelo nyumba, ndizakalamo okondwa okoma. Oh, ndiziwa, ndiziwa, oh, ndiziwa, oh, ndiziwa, ndiziwa. Wanga uzabweza cyane kwa mwini na malenga, azakufusa kuti unapanga cyane. Iweyo uzalembela kuyanka, azakufusa kuti unataliza nani. Kaya maziye, kaya olumala, iweyo uzalembela kuyanka. Tathokoza kwambiri bambo Ndove. Tetaombeni majai mafuna ziwiri. Ah, ya imodzi kawa. Ambuye kuonekana ni madaba nazo mutawandawe zose mumakala nazo azitika sabiri zinu zodipena mimade omaba muye wanga mwina ndobanane yasweka zimadino kamandilondo unduza mwana wanga ndituiwe hapa. Zanu zanu sanganizana. Tiayimbire mmanja awa akida banda nyimbo yawo yabwino iyo tiaombere mmanja ndithu. Bambo Nkhoma mukhalelede akathawa bambo Lipenga ndinuyo ndi family yanu. Ambuye, ambuye kumwamba, ambuye, ambuye kumwamba. Appointment kapena mulilede sopano. Fikani ndithu timve mayimbidwe anu. Ana Diego, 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 Diego. Ah, yatayubomba nyimbo hiyo eh? Ayo Savina sazavinaso shuwa tiye tombeli mmanja osavina sazavinaso nyimbo inali bwino iyezi aya po imedi mwayamba bwino mupitirize chomwecho ambuya kudaliseni bambo nkhoma. Bwela kwa Yesu, bwela iwe, bwela zakutule iwe, bwela kwa Yesu, bwela iwe, bwela zakutule. Kodi ndi ndani amene akuimba kunjayo? Ane tapita ukaone, ndikumva munthu wina wake kunjaku. Tasuzumira. Umakumva mauva? Olema ndiwe. Bwela Kwa Yesu bwela iwe, bwela zakutule iwe, bwela kwa Yesu, bwela iwe, bwela zakutule. Ndanyamula. Koma mene ndikumva ndithu munthu kunjaku. Jojo. Brian, sukumva iyayi? Emetsa. Ukumva? Ndanyamula. Walemedwa atu amene chani chani chamulemesa ameneyi. Jojo. Komatu nkutheka kuti mwina mwake olema ndiwe. Bwela Kwa Yesu bwela iwe, bwela dzakutule iwe, bwela kwa Yesu, bwela iwe, bwela dzakutule. Koma ndiye walemedwa ameneyo, ofunika atu amene atulidwe. Chikadudu jojo lemetsa. Kwa Yesu basi. Ndanyamula chikatundu jojo lemetsa. Olema ndiwe. Bwela kwa Yesu, bwela iwe, bwela dzakutule iwe. Yesu wako. Dziko lapansi ndikoyozunza kwambiri. Kuyenda mu mdima umene kuli zozunza kwambiri. Ndipo Ambuye ndikupempha kuti tikhululukireni machimo athu onse amene tili pa dziko lapansi. Tora ndine kusowa madzi, kusowa chakudya. Ambuye tikhululukireni machimo athu a dziko lapansi. Bwela kwa Yesu, bwela iwe, bwela dzakutule. Ndanyamula chikatundu jojo lemetsa. Ndanyamula chikatundu jojo lemetsa. Olema ndiwe. Bwela kwa Yesu, bwela iwe, bwela zakutule iwe, bwela kwa Yesu, bwela iwe, bwela zakutule. Bwela Kwa Yesu bwela iwe, bwela zakutule iwe, bwela kwa Yesu, bwela iwe, bwela zakutule. Ani tapita ukatule ameneyo, tione kuti uli chani ndi chimenecho. Alemedwa amene amene ndo kwa Yesu basi kuti iwo apepukidwe. Zirikuta ndalemedwa izanziko koma siziwikuta. Olema ndiwe. Bwela Kwa Yesu bwela iwe, bwela dzakutule iwe, bwela kwa Yesu, bwela iwe, Wanga wakhala moyo osuzika kwambiri. Ndikumva abale ndi alongo amene akuyimba kutali, koma sindikutha kudziwa komwe ndikafika. Ambuye, ndiyendetseni ndipo ndikafika mwina amadzi okha ndikakathe kuwapeza. Ndalemedwa ndi za dziko koma sizili kutha. Ndalemedwa ndi za dziko koma sizili kutha. Olema ndiwe, bwera kwa Yesu, bwera iwe, bwera zakutule iwe, bwera kwa Yesu, bwera iwe, bwera zakutule. Kodi tutalemesedwatu ndi zinthu zambiri za mdziko, koma kuti tizisiye tikuzikanika, tingozikakamirabe zomwezo, koma kwa Yesu kokha ndi kumene tingatulire nkhawa zathu zonse. Yesu. Achiyanjano taombere m'manja, achiyanjano taombere m'manja. Ndi amadaliso, tiyeni mutiimbire nyimbo zanu ziwiri pamene azimayi amvano mukonzekanso nanunso nyimbo zanu ziwiri. Zikomo. Ndalimbana nako ineyo. Ndalimbana nako kulimbana kwa bwino. Ine ndayesa. Ndayesa. Ine ndalephera. Ndalephera. Ine ndaona. Atwapatsiko mulibe pabwino. Ndayenda naye yeyo. Ndayenda naye kwalonjibwa. Koma Pilatoyo. Nane. Ali muntu yuyu. Siwolakwa. Chitani monga mufuni. Ali mwachita inu. Mwachita. Mwachita. Akufuna kwanu. Ine ndilibe. Ndilibe. Tiyimbe nyimbo za Zimayi Amvano athu atibwerere patsogolo pathu ndi nyimbo zawo ziwiri. Anali muntu wina, anali muntu wina, zina lake Yohai, wamene ndiwa kwiroseni, pita satana pita, pita ukamuyesa wamene, amene timamunyadira. Anali muntu wina, anali muntu wina, zina lake Yohai, wamene ndiwa kwiroseni, pita satana pita. Mayi Nsisha, mutimangirire mapemphero onse amene tamvera mu nyimbo. Paseko pemphero. Seke maso tiyamike. Olemekezeka ndinu Ambuye amene kuli kumwamba. Tikuti zikomo Yehova chifukwa cha mawu abwino. Tanti Mulungu pena kupempha kuti muyambe nafe kumapemphero athu. Mulungu, takuona muli pakati pathu, mwakhala nafe tu Mulungu Yehova. Tamvatu maulaliki osiyanasiyana Ambuye kudzera Mulungu mayimbidwe. Tikuti zikomo Ambuye chifukwa chilichonse chimene chachitika pano Mulungu nchokondweretsa inu. Pamene tikupitiriza Ambuye sedi chafika kupempha kuti Mulungu ngapitirize nafe. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera, amen. Pa nthawi ino tikuyitana a praise amene amatitengera ku nthawi ya ulaliki wathu wa tsiku la lero. Nde ndi nthawi ya praise, tibwere kusogolo kuno kuti tiamuyimbire Ambuye. A praise. Zina la Yesu, Zina la Yesu, Zina la Yesu, lilemekeze. Zina la Yesu, Zina la Yesu, lilemekeze. Zina la Yesu, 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 Tate, tipemphereni. Tate, tipemphereni, tiyankhule ndi Mulungu wathu amene amatipasa moyo, amene amatipasa mphamvu, amene amatipasa chilichonse. Mulungu ameneyu ndi amene watipanga kuti tipezeke ngakhale tsiku la lero. Mulungu ameneyu ndi amene watipanga kuti tikhalenso anthu amoyo, makanso tipezeke mnyumba ino kuti timpembeze ndi kumulambira. Ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti alipo ambiri amene amafuna atapezeka mnyumba imeneyi, koma sizinatero kwa iwoyo. Kotero kunena kuti ife tili ndi kuthekera konse komuyamika, ife tili ndi kuthekera konse kompembeza, ife tili ndi kuthekera konse komukweza, ife tili ndi kuthekera konse komuyamika chifukwa cha zabwino zonse zimene amatichitira. Mulungu amene sagona tulo kapena kuwozera, amakhala akusamalira moyo wathu. Iyeyi ndi amene amasamalira Israeli amene tili ifeyo msiku la lero lino. Kotero kuti tikuyenera kumpembeza ndi kumulambira. Wayenera matamando, wayenera kumalemekezo, wayenera kupembezedwa Mulungu yekhayo amene ndiolenga kumwamba ndi dziko lapansi, amene mpando wake wachifumu uli kumwamba, pa dziko lapansi popota mapazi wake. Ndi Mulungu yekhayo amene chilichonse chamakhala kuchiona. Ndi Mulungu yekhayo amakhala kutiziwa step yathu ina iliyonse imene tingaponde. Mulungu yekhayo amene amaziwa malingaliro athu ngakhale tilibe tisafike pamoyo pathu, koma iye amakhala walidziwa kale. Ndi Mulungu yekhayo amene njira zathu zonse anazolerana nazo. Tayenera kumpembeza ndi kumulambira. Iye ndi wamkulu woposa akulu onse, ndi woposa mphamvu onse akudziko lapansi, ndi amene chifukwa cha chikondi chake anatumiza mwana wake wobadwa yekha kuti abwere ku dziko lapansi azaombole ife ku machimo, abwere ku dziko lapansi azazunzika ndi kutenga chitonzo chathu. Ndi yekhayo amene analolera kunena kuti mwana wake wobadwa yekhayo akabwere ku dziko lapansi na akavale thewera. Ndi amene analola kuti mwana wake yekhayo abwere ku dziko lapansi na akanyozedwe, abwere ku dziko lapansi na akavale chisoti cha minga, abwere ku dziko lapansi azabayire kukhetsa mwazi wake, chonsecho kufuna kupulumutsa moyo wathu. Okondedwa, timulemekeze ndi kumutamanda kuti zikomo Ambuye, mukukhala nafe chifundo, mukutichitira zokoma, mukudabwisa miyoyo yathu, mukutichiritsa kumatenda, mukutiteteza kuimfa, mukutiteteza ku ngozi, mukutiteteza ku adani ena aoneka ndi maso, ena osaoneka ndi maso. Mulungu akuchita zonse zimene yathu. Ndizochuluka zimene tingamutamande nazo Mulungu, ndizochuluka zimene tingamuthokoze nazo Mulungu. Ndi amene akulidwisa matenda, ife ndikudusa mmenemo, matenda opsa opanda mankhwala, ife ndikudusa mmenemo, ndikukaoloka ndimapeze kuimfa, amene akusamoyo yathu kuchitonzo. Tikuyamikani, ndikupembezani mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Palibenso ena ofanana nanu, Ambuye Mulungu wathu. Wanga, haleluya. Ndidzakutamandani Mulungu. Kodi Yesu mwachita, Mwachita zazikulu pamoyo wanga. Mesiya mwachita, Mwachita zazikulu pamoyo wanga. Ndidzakulambirani, Ndidzakulambirani Mulungu wanga. Zikomo kwambiri. Limene linali gawo la praise. Pa nthawi ino tifuna timve mawu, koma tisanamve mawu, wina aliyense payekha payekha achimve kuti ndamulandira. Mwalandiridwa ndi manja awiri. Wina aliyense pamene alipo ampase moni neba wake amene ali naye kuti waswera bwanji. Ati aswera bwino. Inetu ndathokoza, ndanyadirako basi kuti akuti iwo waswera bwino. Mosataya nthawi, azimayi, ndikhulupirira kuti mwayandikana ndi mzimayi mzanu. Azibambonso, ndikukhulupirira kuti mwayandikana ndi mzibambo mzanu, komanso ena ndikuonani kuti mwayandikana ndi mzimayi. Nde wina aliyense amfunse mnzakeyo kuti kodi banja lanu kapena kodi mkazi wanu kapena chibwenzi chanu munachipeza bwanji? Akuti akundifunsanso ine kuti kodi ndalipeza bwanji? Ndi mansala ambiri amene tili nawo, ndi mansala ambiri kwa basi, chifukwa wina unapezeka kuti unampeza mbasi pobwera kuno ku South Africa, koma utampeza mbasi muja unapezeka kuti makolo ake awinayo kapena makolo anonse palibe wina aliyense amene akudziwa makolo ake. Mukukhala zaka zaka, sikuno kokha, mwina ku Malawi kumene upezeka kuti mkazi wako amene ukhala naye makolo ako sakudziwa. Iwe mamuna upezeka kuti ukhala ndi mkazi, makolo ake kapena uchibale sakutani, sakuadziwa. Banja lotero kodi Mulungu akondwera nalo? Sangakondwere nalo. Chimene chimafunika nchonena kuti iwe mkazi kapena mamuna wapeza mamuna kapena wapeza chibwenzi, utenge makolo ako ukaziwise ndithu kuti atati kapena amami, ineyo ndapeza tani, ndapeza bwenzi, ndipo bwenzi limene lili sindikuthera pati, sindikuthera pamenepa. Ndikuyenera kuti ndilitenge bwenzi limeneli, ndikutenge ninu makolo, mupite kuti kumene limakhala, mukaonane ndi ndani, mukaonane ndi makolo ake kuti tipange nkhoswe kapena tipange china chilichonse. Ndiye Mulungu zimene iye amatani, amafuna. Koma lero lino tupezeka zonono kuti mzimayi mwina anachoka kwawo kalekale, sakuziwika uno kuti ali kuti. Iweyo koma uli naye mamunawe, uli naye mnyumba mwakomo kumakhala ndithu. Kodi amene atakudwalira kapena atakufera ulowera naye kuti? Simakhala zovuta, chifukwa palibe wina aliyense amene angakulandire, sunaonekere kwa munthu wina aliyense. Zimakhala zovuta kuti zachitika zimenezo, ulowera naye kuti? Pena mwina akhoza kunamiza, "Ah, ineyo kwathu makolo anga onse anafa, anamwalira, kandi abambo, amayi." Koma wina wake ebe ngakhale kandi ankolo kandi anti amakhala, amakhalapo basi pamalo, amayenera abe wina wake asalepo. Mmayenera kutengana kuti mukatani, mukadziweko kumaloko. Komanso abwenzi amene muli nawo kapena akazi amene muli nawo, enawo ndi chibwenzi, mwangoziwana kumene, koma ena ndi banja. Kodi banja limeneli china chake kuti chichitike, inuyo mkaziyo simunakaonekere kwawo, ndikukhulupirira china chake chitati chichitike azakunyanyalirani tu. Ife zazonoti inesi ife sitimadziona kuti anali nda, anali ndi inu. Anayiwala kalekale zonena kuti mwina inuyo abambo munalipo, mwina analira kalekale kunena kuti munamwalira. Koma iwe mkazi ukhala naye mamuna uja, o chikhumbokhumbo chonena kuti wakudziwa kwa ndani, wakudziwa kwawo, umakhala kuti sukudziwapo kanthu, sukuganizanso iyi, mungokhala basi mbula muutani, musangalala. Azimayi, pali nthawi yonena kuti umatha kumfunsa mwamuna wako pachibwezi kunena kuti, "Kodi amuna anga mmapanga chani? Inu ndine mufuna mundikwatire, kodi mmapanga chani?" Mmadziona kuti kuli anthu ena ake onyenga kunja kuno, abodza. Kuli anthu abodza. Mwina anabwereka galimoto kuntchito kwawo, anayendera siku limenelo, akuzakufunsira naye iweyo nkunena kuti galimoto ndi yake. Iwe wagonekerakhoso, wati ya ape amenewa. Wayiwala kunena kuti zimenezozo zikuchitikazo nzonena kuti si zake iyi, wakunamiza bodza. Muuze chilungamo uno kuti mkaziwe, ineyo ndine kondakita wa minibus. Muuze chilungamo uno kuti ineyo ndimayendesa njinga. Kwathu kunsanje kuti mati washapa ameneyo, muuze una kuti ineyo ndimanyamula anthu matumbo uno kuti ndipeze chakudya totolaniwe udye. Koma pali nthawi zina zake mkazi umapeza uno tikumfunsa amuna uno kuti, "Kodi lero tidya chani?" Zimene atakuyankha akuza uno kuti, "Mulungu sataya wake." Kodi pamene uganiza uno kuti no akuti Mulungu sataya wake, meaning uno kuti iye amapanga chani? Upezeka sono kuti mwina amaba, amapita mwina malo ena ake nkukaba kumene koko. Muziwe munthu amene uli naye kuti amapanga chani. Mudziwe mkazi wako kapena mwamuna wako kumene akuchokera, zinthu zidzachita bwino. Mosataya nthawi, tiye tiwerengeni mawu ochokera ku Oweruza 14. Tili ndi mitu iwiri pamenepo. Oweruza 14 verse 1 mpaka na 9, pali mitu iwiri. Mutu woyamba pali ukwati wa Samsoni. Mutu wachiwiri pali Samsoni apha mkango. Oweruza 14 verse 1 mpaka na 4 pali ukwati wa Samsoni. Kuyambira pa 5 malire pa 9 pali Samsoni apha mkango. Tiye tiwerengereni limodzi. Mwapapeza? Zikomo kwambiri. Tili pa 14, Oweruza 14 verse 1. Mutu wake akuti ukwati wa Samsoni. Ndipo Samsoni anatsikira ku Timna, naona mkazi wa ku Timna, wa ana akazi a Filisti. Nakwera iye nauza atate wake ndi amake, nati, "Ndapeza mkazi ndapeza mkazi ku Timna wa ana akazi a Filisti. Ndipo sono munditengere uku akhale mkazi wanga." Koma atate wake ndi amayi wake ananena naye, "Kodi palibe mkazi mwa ana akazi a abale ako, kapena mwa anthu a mtundu wanga onse, kuti wauka wamuka kutenga mkazi wa Afilisti osadulidwawo?" Nati Samsoni kwa atate wake, "Nditengereni iye, pakuti andikonda pamaso panga." Koma atate wake ndi amake anadziwa kuti chidachokera kwa Yehova ichi, popeza anali kufuna kutola chifukwa ndi Afilisti. Ndipo nthawi ija Afilisti analamulira Israeli. Apa tikuona Samsoni anapeza mkazi ku Timna. Atapeza mkazi ku Timna kuja, sanakhale choncho ayi. Anapita kwa makolo ake, kwa bambo ake ndi mayi ake: "Adadi, amami, inetu ndapeza mkazi ku Timna." Koma atapeza mkazi kumene kuja, anapezeka zonena kuti makolo ake sanasangalale nazo kwenikweni, chifukwa chonena unali mtundu owukira umene umapanga chiwembu kwa dera limene iwo amakhala. Koma poti mamunayi amene ali Samson anamkonda ndithu mkazi wa ku Timna, anapezeka zonena kuti analimba ndithu mtima kuauza makolo ake kunena kuti, "Ngakhale pali izo, ndikuziwa ndi Yehova amene watani, wakonza izi kuti ine mkazi amene ndilani ndikhale naye. Choncho ineyo sindingathe kulola kuno kuti inuyo musapite konkoyi. Ndikufunani inu kuti tipitire limodzi kuti ku Timna kumene kuli mkazi amene ineyo ndamukonda, chifukwa iyeyo mkazi wandikondesesa pamaso pake, ali ndi chikondi chopambana pamaso panga." Aleluya! Akhristu lero lino tupezeka uzonera kuti tikapeza mkazi, momwe mmene ndanena kumayambiriro kucha, tikulephera kuwauza achibale, "Ah, inetu ndapeza mkazi kapena ndapeza wakuti, tiyeni mukatani inuyo mukaonekere, tikapange maphwando kumeneko." Mukanika, mungokhala. Tiye titengerepo chitsanzo cha Samsoni. Samsoni anayitana makolo ake ndithu, kwakhazika pasi nkwauza kuti wapeza mkazi kuti ku Timna. Koma mkazi amene iyi anali osemphana mitundu ndi kumene iwo amatani ndi mtundu wawo, pa zifukwa zonena kuti Iwowo anali mu mtundu wa mdulidwe, pamene iwowo ku mbali yawo kumene amakhala chikhalidwe chimenecho kunalibe. Sanafune konse kunena kuti kumene kutani kupitidwe kuti akapezenso mkazi ngati ameneyo, chifukwa kumbali yawo mdulidwe kunalibe. Koma iye chifukwa cha chikondi anakakamirabe kuti apite, kuti apite kumene kucha. Tikapitirira ku verse number 5 iku, akunena kuti pamenepo anatsikira Samsoni ndi atate wake ndi amayi wake ku Timna, naza ku minda ya mpesa ya Timna. Ndipo taona, mwana wa mkango wakomana naye nanzungulira, ndipo anamgwera iye kolimba. Ndipo wa Yehova, mzimu wa Yehova anaung'amba, ndi mzimu wa Yehova anaung'amba monga anang'ambira mwana wa mbuzi opanda kanthu mdzanja lake. Koma sanauza atate wake kapena amayi wake chimene adachita. Ndipo anatsika, anapita masiku, ndipo anabweranso kuzamtenga, napambuka iye nakaona mtembo wa mkango. Ndipo taona, chitanda cha mkango munali njuchi zowundana, ndipo munali mtembo wa mkango. Ndipo anaona chitanda cha mkango munali njuchi zowundana ndi uchi, ndipo anaufula ndi dzanja lake, nayenda namanga ali na, I think nayenda ali namanga ali kuyenda, nadza kwa atate wake ndi amayi wake, nawapasa, nadya iwo. Koma sanawuze kuti adafula uchiwo mchitanda cha mkango. Apa akunena kuti pamene sika uje, pamene anatsikira Samsoni ndi atate ake kupita ku Timna, anapezeka zonena kuti Samsoni uja akuyenda anadusa, amadusa mu minda ya mpesa. Ndipo minda imeneyi anapezeka kuti iye anapatuka, kaya amapita ku toilet, kaya amapita kuti, anapezeka unawo kuti kumene kuja makolo akanasiya pansewu, iye uja nkupita kuti kumene anatapambukira kumene anapita kuja. Koma atapita kumene kuja anapeza kuti anakumanako ndi mkango. Koma chifukwa cha mphamvu zimene zinayikidwa mwa Samsoni, anapezeka zonena kuti mkango uja anaupha, ndipo anaukhadzula ngati imene timakhadzulira mbuzi. Koma atachoka kumene kuchako sanawauze ayi makolo ake kuti ine ndakumana ndi mkango, ayi, sanawauze, chifukwa amadziwa nawo kuti afotokozere makolo ake sasangalala. Aleluya! Sasangalala ayi, anena kuti ndinakuuza mwana wanga kuti iwe kumene kusatani tisapite ku Timna, ifuna kuti anthu amene ndi Afilisti amene ali ndi nkhanza kwa ife, palibe chifukwa choneyo noti iwe unyamukire kupita kuti kumeneko. Taona mkango umene ndi umene werani. Anakamuuza ndithu kuti mkango umene unali olenga kunoti iye tisakafikenso kuti ku Timna kuja. Koma chifukwa cha nzeru zake iyeyonso, mphamvu zake zimene Mulungu anampasa, anamuuza ndi anapezeka kuti anawupha mkango uja, kuupha ndithu ndi manja ake. Panalibenso chida china chilichonse, analibe lupanga lina lililonse lomwe kuti akhoza kuphera yani, akhoza kuphera mkango umenewu. Koma anapeza kuti anawupha mkango uja ndikusiya kuti kutchire konkuja. Atausiya umene kuchako, anapeza kuti anabwerera kutenga ndi makolo ake aja kumapita kuti, kumapita ku Timna kuja kumene kunali mkazi. Atayenda, atafika kumene kuja anakakhala ndithu, anakakhala. Koma pobwerera kuchoka ku Timna kuja anapezeka zonaona kuti anazeranso pati pompaja, patchire paja, kuno kuti akaone mtembo umene iwo anatani, anaupha. Koma zimene zinachitika, anapezeka zonena kuti muchitanda cha mkango muja mkango uja wafa. Ndipo utafa anapezeka zonena kuti mbali imodzi yavunda, koma mbali imodzi kuli chani? Kuli uchi. Anapezeka noti Samson uja uchi uja anapeza noti wautani, waukowa nkumapita nawo kumene kunali makolo ake. Aleluya! Anapezeka noti uchi uja anakhala akunyambitira ndithu kuti zinthu zija ndizotani, ndizokoma. Mutu umene titi titengepo lero, zonunkha kuchokera mu zowola, zonunkha zochokera, zokoma zochokera mu chonunkha, nde mutu umene titi tilowepo lero, zonona zochokera Tikhoza kunena mulimonse mmene tinganenere zokoma zochokera ku chovunda kapena zonona zokoma zochokera ku chovunda. Icho chinali chovunda, mkango umene unatani? Unafa. Mbali imodzi unali ntchentche nywe nywe, ntchentche zokhazokha, koma mbali inayo kunapeza notinso nywe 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 mwe wa njuchi, koma anapeza noti muli zinthu zotani? Zokoma. Ndipo anatenga njuchi, anatenga malesanja, komanso anatenga njuchi zija kukagayira mayi ake. Ndipo anayitana atati, "Amami, tonani, ineyo ndatani? Ndikudya ati ineyo izi, ndikugayireni." Ndipo anagayira makolo ake aja ndikudya. Kodi Samson anakauza makolo ake uno kuti uchi umene uwu wachokera muchitanda cha mkango wovunda, mukhulupirira unoti makolo aja anakadya? Anakataya, anakataya, sanakadya ayi, anakataya. Lero lino asikana lero mukutidyesa zovunda, zabwino koma zochokera kovunda. Akhristu alero mukuzapereka kuno kutchalichi zinthu zovunda, zinthu zabwino koma zinthu zovunda. Tipereke example, asikana alero akhoza kupeza unoti abwera kunyumba kuja, "Ah, tati, ineyo ndi amami, ah, lerolo ndinali koyenda, ndiye ndakupasani, ndakugulirani paja mumakonda." Akakhala ngoni amunanga akupeza unoti mwina mwana wabweresa ta, "Iyayi, paja mmadya nyama yotcha, ndiyenola ikhale yosapyesa, komano poti ndinu ngoni." Anapeza unoti anaotcha nyama ija, tingoyerekeza nyama wabweresa, wabweresa chani pamene paja makolo ake adye. Koma makolo ake aja akudya, poti zinthu zija zabwera, mwana uja kenako ndikungonena uno kuti, "Ah, kodi atati muziwa zimene mukudyaso kumene zachokera? Kuti kuti mnyamata pa mtunda ujatu wandigona katatu kuti andipase ndalama zonoti nditani, inuyo mudye zimenezo." Kodi iye makolo mugani zonoti zimenezo zigwira mudya, mupitiza kudya kapena mutaya? Mutaya ndithu, simungadyeso. Pamene wo ndi pamene nomungabwere no malangizo onoti, "Iweyo ndiwe satana, iwe sumuziwa Yesu. Chifukwa chani iweyo kundidyesa zinthu zokoma koma zonunkha, zikuchokera pamalo otani? Achabechabe, malo onunkha?" Lero lomwe mwina makolo ujeni azimayi ambambo mwavala shati ndithu yokongola, kumayikonda ndithu, osadziona kuti mkazi wanogonedwa apasidwa ndalama, wagula shati imene inuyo mwayivala, nkumanena kuti, "Iya, akazanga, shati inu mayikonda." Aleluya! Chinthu chabwino koma chochokera kwatani? Kwanunkha. Koma kupezeka zonaono kuti chuchi uchi umene unadyedwa umene uja nalokoma koma uchokera kuchani? Ochokera kuno kuchonunkha. Abambo amene akupezeka zoona kuti mwina achoka kwa kusanibaya, ali kukwasa uko, kumene kuja kuli mzimayi wina wake amaoda zinthu za ku Tanzania, koma nkumazozoona kuti amene ndikuyenda nawo ati ndi akazawo awa, awa, awa amene ndikuyenda nawo andi akazawo, koma ndi agwira bwanji una kuti amene asasiye kubwera kuno, akuwapasa dress ya ku Tanzania, una kuti a dress lili mbidwe mukawapasa akazanga. Mamuna akubwera naye dress lija kunyumba, "Ah, akazanga, na ena ake amaoda zinthu zinde, nandisangalasa dress muzivala." Kodi mamuna, mkazi kuti wazindikira unoti mkazi uje dress imene achokera kwa mkazi nzako, uyivala? Palibe mzimayi amene angavomereze unoti avale dress ochokera kwa akazi nzake. Ayiwocha straight away, oleka nayo tula. Aleluya! Apezeka unoti dress imene ayitani? Ayiwocha ndithu. Chinthu chabwino koma chochokera kotani? Kwavunda. Muchinthu chovunda ndithu muchokera njuchi, koma mupeze noti chinkango chimecho nchotani? Ndichovunda, choola. Tikhale anthu opanga zinthu zabwino. Mulungu amavomereza ndipo amanyadira kamapasidwa zinthu zabwino, zinthu zokoma koma zochokera ku chovunda. Samsoni anali mnyamata wabwino chifukwa anatenga makolo ake kunena kuti akaonekere ku Timna amene anapeza mkazi, koma iye mwayiso anapanganso chinthu cholakwika, anadyesa makolo ake kutani? Chinthu chonona koma chochokera ku chovunda. Pamenepo zili bwino? Sizili bwino. Azimayi ena momuno, tikhoza kuona kuti ndikuyankhula ndi munthu wina momuno, ndalama imene afuna zapereke apapa sinachokere pa malo oyenerera, mwina wapasidwa kwina kwake. Kodi muganiza kuti Mulungu adalisa? Gwira ntchito kuti upeze chinthu chako chona kuti Mulungu akudalise nacho. Paper Sunday kubwera kusogolo, tipempha muzibwezo noti kwathu kuti kuli Paper Sunday, ndi group A afuna uno kuti tiwine, kaya kuli keke, kaya kuli chani. Haleluya! Upezeka uno kuti ukapempha ndithu ndalama imeneyo. Kodi ndalama imeneyo ndi yandaliso? Banja lako sanadalise, Mulungu sakuliziwa. Tisaone ngati tili pa mtendere chifukwa china chilichonse tikuchipeza. Yesu Mulungu wathu akufuna kunena kuti tikhale oyera pamaso pake ndipo amadalisa. Palibe chifukwa chonoti tinakumana kuti. Koma Mulungu adziwepo, ayikepo dzanja. Ndi munthu wabwino amene amaneona kuti, "Ah, ineyo ukanditengera pagome." Ine tonsefe tachimwa, sindikunena kuti ndine olungama ayi. Ine banja langa ndinadalisa ntabereka kale, koma ndi tchimo pamaso pa ndani? Pa Mulungu. Koma wina wake ndithu, lero lino ndi nthawi yonena kuti tigwade pasi, titani? Tipemphere. Tikapemphera tizapezeka zonena kuno kuti Mulungu azatikhululukira. Anakati Mulungu amakhululuka munyengo yayitali ngati mmene tachimwira, ndikukhulupirira ona kuti bwezi pano pamwina anthu asanamalizebe kulapa, anthu anakakhala kuti sanamalizebe kulapa. Koma Mulungu amala ukalapa amakukhululukira pompopompo. Koma usachimwire dala ncholinga chonaona kuti poti Mulungu amakhululuka. Timachimwa pena paliponse, poyenda, pogona, poyankhula, kaya potani, pena paliponse timachimwa. Mwamuno munomo ena achimwa kale, momwe mmene abwera munomo atenge mdaliso, akapeza noti abwera ali bwinobwino, koma kupita atachimwa. Chifukwa chani? Asilira siketi ya mzimayi. Haleluya! Siketi ya mzimayi adusa apapa, i tamuoneni miyendoyo, tamuoneni. Mwaona, wachimwa kale kuteko pamene popo maganizo mwake sanayankhule mawu, koma watani pamenepo? Wachimwa. Pobwera wabwera ali bwinobwino amene yoyo atapemphera kunyumba kwake kuti, "Ambuye." Titengepo phunziro pa Samson. Samson anali mwana yekhayo. Kuteko makolo ake anakadziwa zoonera kuti Samson anapha mkango, Samson makolo ake anakhala odandaula kwambiri, chifukwa anali mwana yekhayo ndipo anampeza movutikira. Makolo ake anali owuma, amankonda koopsa. Olo muli inuyo mwana wanu mmodzi yekhayo, mukamve zonono kuti zamchitikira zinthu ngati zimenezo, mumva bwanji? Mwana woyamba yekhayo, mwanayo anampeza movutikira, makolo ake anali owuma, koma anachitapo ndithu zinthu ngati zimenezozo chifukwa cha mphamvu zochokera kwa ndani? Kwa Mulungu. Ndisauna kuti aiseni nthawi. Amadaliso, tandiyimbireni nyimbo ina yakeso ukuiziwa inuyo. Amadaliso. Idzawala. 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 Wanje nyali yanu. Oi, ngati muyi. Ngati Ngati muinu. Fundikira. Ntchito zanu. Ntchito zanu. Ntchito zanu. Ndizo zisonyeza. Oi, kuti muli wake wa Mbuye. Kuunika. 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 Kwanu kuwale. Pamaso panthu. Pamaso panthu. Panthu. Ndizipatso zanu. Eh, Baba, ndinuyo. Ndinu mchere wa dziko lapansi. Oh, chitani. Chitani monga mawanena. Siyani ntchito. Siyani ntchito za mdima. Lapani mama. Lapani muziwe Yesu. Eh, Baba, ndinuyo. Ndinu mchere Baba. wa dziko lapansi. Oh, chitani. Chitani monga mawanena. Siyani ntchito. Siyani ntchito za mdima. Lapani mama. Lapani muziwe Yesu. Lalikani. Lalikani za uthenga wabwino. Musati zaone ntchito zanga. Myambe ndinu, khalani chitsanzo. Yesu ati, "Zani kwa ine." Olema ndinu ndiwotodwa, muzisanthule, muziyeretse. Ndinu mchere wa dziko lapansi. Bola Mudziwe Yesu. Azimayi tandiimbireni nyimbo. Mverani Abale ndinu mchere wa dzikoli. Mverani Abale ndinu mchere wa dzikoli. Nanga mchere utasukuluka Uzakolera bwa. Nanga mchere utasukuluka Uzakolera bwanji kwa yawo. Uzakolera Kolera bwanji kwa ine. Uzakolera Kolera bwanji pazikoli. Mverani Abale ndinu nyali ya dzikoli. Mverani Abale ndinu nyali ya dzikoli. Nanga nyali mutafundikila Izaunika bwa. Nanga nyali mutafundikila Izaunika bwanji kwa yawo. Izaunika Unika bwanji kwa ine. Izaunika Unika bwanji pazikoli. Tawerenga mawu, tikuwerenga mawu kuchokera ku Mateyu 5 verse 13. Mawu pasogolo pakuti ophunzira ake ali mchere wa dziko ndi kuwunika kwa dziko. Inu ndinu mchere wa dziko lapansi, koma mcherewo ngati usukuluka uzakolera ndi chiyani? Kodi nyimbozi tikamawerenga, tikamayimba, ndikhulupirira manena kunena kuti muliso ulaliki, koma pali anthu ena samadziwa mawu amenewa. Ndanena ndine, achokera m'Baibulo. Nyimbo amene akuimba ndi azimayi nomweno komanso amadaliso. Nyimbo zija zikusiyana, zonena sizikusiyana. Asikana lero mukhale mchere wa dzikoli, kutako mukasukuluka inuyo pa nthawi inoyo imene simunafune kutengera azimuna anu kapena azibwenzi anu kwa makolo, kutako mukasukuluka palibe chilichonse chimene chitizachitikeso chabwino pa moyo wanu. Pepani, ndili kwambiri kwa asikana chifukwa ndi zinthu zonena kuti timabwera kuno kuti tiphunzitsidwe komanso munatimve mawu awiri atatu. Apa sitiyankhula zambiri, chimodzimodzi kuunika. Ife Akhristu ngati sitiunika kunjaku mbiri zathu, kodi no ndani amene atasatisate? Palibe. Tikhale owunika. Tikaunika apezekana kuti wina aliyense apezekana kuti atani, akusatira chifukwa chakuwala kwako. Koma pandima, ndani amakonda pandima? Palibe. Nyali wayiyimika, wayiyasa nyali ija, koma apezeka zona kuti iwe nyali ija wayivindikira. Ndani amene angaone uno kuti nyali ija nali yoyaka? Ndi zinthu zovuta kwambiri. Chida ichi tiyeni tichigwiritse ntchito. Mawu amene ali umumu kuti atagwiritseni ntchito. Mawu amene ali umumuwa si mawu anangobwera unoti mwangozi, ndi mawu oti anaperekedwa kuna kuti ife tiyasate. Ndipo tikakhala mchere tizapeza kuti tizakonderesedwa, tizakhala okonderedwa pamaso pa Mulungu. Aleluya! Tizakhala okonderedwa pamaso pa Mulungu, tizakhala okoma pamaso pa Mulungu. Kukoma kwakunena chani? Ndi mchere. Azimayi, mwaphika ndiwo zopanda mchere, abambo adya? Sadya, azisiya. Magesi azima, simunayase nyali. Nyali nyumba muyaka muwala, simuwala ayi. Tiye tikhaleni chisanzo, tiye tikhale chisanzo. Ndodala amene amati akamva mawuwa nawachita. Muzina la Yesu, amen.